MLA Biswajit Koloi tei ADC ni CEM Purno Chandra Jamatia Thelakhung amchaini thai thai jagao tini lukurokni jwngjal amchaini borokrokni nangkukmani samungrokno berai naikha. Thinango Thelakhung Arjun Para, Bahadur Para thai thai jagao lukurokni jwngjalno supung rwna bagwi tini sal kutungno kutung hinyawi amchaini borokrok bai baksa khe berai nailaikha. Omo hai achomsa sakni MLA, sakni CEM no gana manwi amchaini lukurokni belaino khaswrangjak. MLA Biswajit Koloi tei ADC ni CEM tamo saka khwnai naidi. Omo waisa wall rok khe chakhung le. Water rodi ta. Bai, joto nai tongnai takhuk tei bukhuk sono tei media friends rokno. Chwng tini oro jaga 3 number colony, ADC colony bo hwnjago, Thelakong ADC village ni kaisa para o chwng belai twi crisis ni bagwi lukurokni kobokmung je o amchaio phainai phaidi hwnwi. Koyek din romwi chini oroni DWS ni engineer rokno bo sajak, borok twi bo provide khai phaikha. Haiphano timely tabuk twi maya. Daitino o jaga tabuk kaisa deep well samung cholwi tongmani samung painai tei bo samung function nai, haiphano twino to nungya khe tonglai maya khe bo tei ek sapta phano nang thangnai bo paite paite twi manani bagwi. Hingkhe chwng oro chini ADC ni wngwi bo oro khaimani rokno naiphaikha, samung naiphaikha, tabuk bo pending, kainwi moto pending tongkho tei maintenance khaijaknai bo tongkho. Hingkhe bono bo haino chwng daitino khairwnani bagwi saktharnai. Oroni paya sak jora chini DWS ni engineer no bo chwng sakha, jate tanker bai sabrwkno twi roi tongphainani bagwi. Tamni hwnkhe tabukni hot season o kutungni jorao lukurok belai problem face khaima tongkha. Je kami kami amchai amchai omo hai chini hachugo tongnai rok twi nungjaknai belai problem wngwi tongo. Chwng jotono nugo kua rokni twi belai haya aro sano hachalma 3 kilometer, 1 kilometer thangwi porjonto twi maya. Hingkhe chwng bwskango saktharnai chini je mansak chini ADC ni bwkhak twi bo chwng khainai, DWS ni bwkhak twi bo khainai. Omo hai khe hachuk omo hai kami amchai rogo. Obono chini naimung, ar plus ta kaisa oro kaisa tabuk kotor deep tube well. Age to twi joto jagano crisis, Jal Jeevan Mission phaimani yagulo, department chesta khaimani yagulo, ta prai jagao no deep tube well motamuti jaga wngwi thangbai khe, kintu obo start khaimani yaku. Omo start khaikha khe motamuti jagao no chwng motamuti wngya hamphano 80-90% jagao no o twi motamuti solution wngwi thangmano. Hwnkhe tabuk start paikhe khainai obono chwng chesta khailai chini CM sir, oroni executive ni chini SDO sohka phailaino. Bo tini 2-3 din bisingo no start wngwi thangnai o amchaio twi ekta available wngwi phainai. Hwnkhe obono lukurokno bono koina muchungo je jagao twi problem, norok bo kisa jani sak sakno hoite joto jagao no kisa information ridi, jeswk mansak department bo chubanai, obono bagwi chwng oro phailai manta. Hambai. Hambai sir.